Sapodak-sapodaknya lah lengi nih guys. Ah, ganyan kumakwe. Polis ya selewu sih guys sih. Malah ini masih impo. Ase bobo sana guys eh. Ah, ganawe kumaku guys eh. Kasih AC pole lewu sih. AC mana lewu AC. guys. Ah, buka je laleng nama lempo guys. Nah, kalau sorong apa sih guys? Ah, kaya aku laleng ni guys. Eh. Ah, aku laleng ni. Ah, gaya kondi. Tak buka tasing. Masuk hutan laleng guys. Ah, kalangu. Ao. Ao. Oh, cendo mana guys. Terakhir. Ya tono mon Riau gelunge. Lebih tain do nana maka ada maku kada saperan body gelunge. Taglete ko tuh. Mantap di foto mah tuh ya guys. Yule guys, yule bayo lo nih. Oke guys. Oke guys. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oh, macam habis motor.